Киргизашта хьалайдар дий? ЦӀена мишта айда деза, цхьа къамаьл да, хьажа вай дакъа дац аьнна яхаш цо. Аьннад цо, или шарӀа мазхӀаба суннат да ма йоах из. ЦӀена мишта айда деза, или аьннад цо. Хьажа из аьнна да йоах яхар нохчашкахьара хьал ма дендарий, вай нохчаша из аьнна дац, аьнна да аьнна кхыча дий. ЦӀена мишта айда деза. Хьажал, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي», йоах. Аз деча тайпара ламаз делаш. Цудухьа Даьла Элчано ламаз мишта дора аьнна, цу асхьабаша хьадисаш да вайга пайхамара ламаз мишта дора. Эггара дукха пайхамара ламаз вайга хьадисачарна юкъера ва Ӏабдуллахь бин Ӏумар, Ӏабдуллахь бин МасӀуд, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас, Ӏабдуллахь бин Ӏамр ибн Ӏас. العبادلة الأربعة оал царех, виъ Ӏабдуллахь аьле оал царех. Пайхамаро ший Ӏилма хьехаш лаьтта болаш бола, эггара дукха пайхамара къамаьлаш хьадисачарна юкъера ва из. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумарга гӀолла дода кхо мазхӀаб пайхамара тӀа, Ӏабдуллахь бин МасӀудага дода Абу Хьанифата мазхӀаб да. Диъ мазхӀаб цу виъ гӀолла тӀадодаш да пайхамара. Цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара хьадиса къамаьлаш да пайхамара ламаз дувцача метташка, къаьстта киргизаш Ӏийдар дувцача метташка, йоах цо. Из къамаьлаш цо хьадаьд Ал-Мудавванатул-Кубра яхаш, Ибн Къасима риваят дувцаш, имам Малика мазхӀабах доккха жай да, хьадис жай да из. Эггара керттера дола жай да из Малика мазхӀабах хьадис хьаэцар. Цу тӀа йоах цо, ламаз дӀадехкача хана пайхамаро кулгаш хьалаайдора, кхы айдацар. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалаайдора, кхы айдацар. Цхьа къамаьл да из. Значит, пайхамаро ламаз дӀадехкача хана мара кхы кулгаш хьалца ламаз даьдий? Даьд. Бакъдий из? Бакъда. ШоллагӀа йоах цо, пайхамаро ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдора, рукуӀе водача хана айдора. Хьадис цӀена дий? Да. Значит, даьдий иштта ламаз пайхамаро? Даьд. КхоалагӀа йоах цо, ламаз дехкаш а, рукуӀе водаш а хьалвоагӀаш айдора кхаьннахьа. Из даьдий цо? Даьд. ДиълагӀа йоах цо, ламаз дехкаш а, рукуӀе водаш а, хьалвоагӀаш а, сужуде Ӏоводаш а айдора. Сахьихь дий хьадис? Да. Иштта ламаз даьдий пайхамаро? Даьд. ПхелагӀа йоах цо, ламаз дӀадехкаш а, рукуӀе водаш а, юха хьалвоагӀаш а, юха Ӏоводаш а, хьалхара аттахьият деш а хьалвоагӀаш а. ВорхӀлагӀа йоах цо, хӀара движени мел еш хана кулгаш айдора цо. ВорхӀ хьадис дийцад цо, ворхӀ хьадис сахьихь да, доацачун цхьан яздар. Из ворхӀ пайхамаро даьд. Но амма бакъда цу Ӏабдуллахь бин Ӏумара ше хьаийцар, ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш айдеш хиннавац из. Ӏаламнаха йоах, цхьан равес къамаьл хьа а дийца, цхьаннеца Ӏамал йича, цу Ӏамалца яр слабагӀа хул. Но амма бакъда рукуӀе водаш а, юха хьалвоагӀаш а, кулгаш айдеш вар яхаш кхы-кхы асхьабаша хьадийцад. Цул тӀехьагӀа асхьабаш ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш ца айдеш хиннаб, ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водаш мара ца айдеш хиннаб, ламаз дӀадехкаш, рукуӀе водаш, хьалвоагӀаш айбеш хиннаб. Разный Ӏамалаш яр цар. Абу Бакра, Ӏумара, Ӏусмана, Ӏаьлий ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалаайдацар цар яха къамаьл сахьихь да, рукуӀе болхача хана айдора йоахар яхар даӀиф. Ну, шин тайпара да цар Ӏамал дувца. Цул тӀехьагӀа диъ мазхӀабага диллача, шин мазхӀабо йоах, ламаз дӀадехкача хана мара ца айдар суннат да, Малик мазхӀаб, Хьанафий мазхӀаб. Кхы ца айдар суннат да йоах. Шин мазхӀабо йоах, рукуӀе водаш, юха хьалвоагӀаш суннат да айдар. Значит, диъ мазхӀабах ши мазхӀаб башха даьлар. Но массане барт тайнаб ламаз дӀадехкача хана суннат хилара. Цудухьа керттера жоп малагӀа дар из, Хьафиза Синдийчо белгалдаьд из, е пайхамаро баь болх бий, цкъа айдеш, шозза айдеш, кхозза айдеш, каждый ден мегаш долга хьахайташ, баб тахйин оал цо, ер а суннат да, ер а суннат да, ер а суннат да яхар да из. Цудухьа ламаз дӀадехкача хана постоянно айдаьд, цудухьа массане барт тайнаб из суннат хилара. А рукуӀе водаш, хьалвоагӀаш айдеш, ца айдеш хиннав из, значит, айдар суннат да, ца айдар суннат да, хьалаӀан. Сужуде Ӏоводача хана ши го хьалха оттадаьд цо иногда, иногда ши кулг хьалха оттадаьд цо, шаккхе мегаш да. Ӏоховшача хана кхаь тайпара Ӏохайна ваьгӀав из. Хьажал, иштта Ӏохайна ваьгӀав. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Имам Муслима хьадис да из. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Из имам Бухари, Муслима хьадис да. Иштта Ӏохайна ваьгӀав из. Из имам Бухари, Муслима хьадис да. Цу кхаь тайпара ламаз деча хана пайхамар Ӏохайна ваьгӀар бакъ. А малагӀа дар да цу кхаьннех суннат да? Кхоккхе да, уммата барт тайнаб кхоккхе суннат хилар. А дезагӀа малагӀа да, амма башха бац уж. Имам Ахьмада, Абу Хьанифата йоах, ифтираш, ер дезагӀа да йоах. Постоянно иштта хьавагӀе дезагӀа да. Имам Малика йоах, иштта вагӀе дезагӀа да. Имам ШафиӀийчо йоах, кхоккхе цхьатарра цаӀ воккхал дезагӀа да. Просто моттигаш юкъе вайца. Шин сужда юкъе шин го тӀа ваьгӀаш дезагӀа да. Салам луш дола аттахьията ког хьачубайта иштта ваьгӀаш дезагӀа да. Йихийсача метте ког ура тӀа вагӀаш дезагӀа да, но диъ мазхӀаба барт тайп, хьа цу кхаьннех цхьан тайпара хьо Ӏохайна вагӀача, Элчан суннат Ӏа даьрг, пайхамара даьча тайпара ламаз дерг. Но тхьовра вийца виъ Ӏабдуллахь вий, иштта вагӀаш хиннав деррига сурат массанега. Ӏабдуллахь бин Ӏумари, Ӏабдуллахь бин МасӀуди, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаси, Ӏабдуллахь бин Ӏамр бин Ӏаси ламаз дӀадехкаш хинна мара кулгаш айдеш хиннавац. Ӏохайна вагӀаш хиннав цу тайпара Ӏохайна вагӀа. Иштта ламаз деш хиннав Илисха-Юртара-Хьажа. Ламаз дехкаш мара кулгаш айдеш хиннадац цо. Иштта Ӏохайна вагӀа. Цо харжа тусдац. Элчано даь ламаз да из, Элчан асхьабаша леладаь ламаз да из. Цу тайпара ламаз хьа а харжа де йиш я хьа, де йиш я. Суннат дий, суннат. ХӀана ду Ӏа из пайхамара даьча тайпара, пайхамара из даьнна ду Ӏа из. Но амма бакъда кулгаш айде йиш я хьа, вешта де йиш я. Суннат дий, суннат да. Кулгаш ца айдар суннат дий, суннат да. ХӀана, шаккхе никъ пайхамара баьнна, аз даьча тайпара ламаз де аьнна, хьона выбор йолаш дола суннаташ тӀа суннат да из. Хьалайдеш хана башха баьб бий уж? Иштта хьатта хьада Ӏа, или белаш духьал айдергда Ӏа, или иштта айдергда Ӏа. Кхоккхе суннат да, хала Ӏа из. ӀотӀадохкаш хана лохе ӀотӀадохкаргда Ӏа, или иштта дохкаргда Ӏа, или нийсса Ӏохецаргда Ӏа башха баьб. Кхоккхе суннат да. Хьалоацаш хана иштта лоацаргда Ӏа, или иштта лоацаргда Ӏа. Иштта кхоккхе суннат да, иштта лоацаргда Ӏа. Иштта лаьттавац пайхамар. Вот так надо стоять. Накха тӀа ӀотӀадахкадар яхачох йицац цар из. أعلى صدر яхар ер мичай? أعلى صدر ер я. تحت صدر оал нах, فوق صدر оал нах. Накха Ӏочакхбоала моттиг. Иштта. Иштта. Иштта латта хьан йоах, иштта латта везаш вац. Иштта латта везаш. Иштта латта везаш. Латта тӀаккха харцахьа иштта отта везаш хьа тӀаккха. Вот так. ХӀана иштта пайхамар лаьттавац, صلى الله عليه وسلم. Цар кхетадаьд из цхьан хӀаман тӀара. ФикъхӀ хьадаккха ца хар дий, Ӏарбий мотт ца бовзари, фикъхӀ хьадаккха ца харо, цар харцахьа кхетадаь маӀан да из. Цар фу йоах, пайхамар иштта пхьарс хьалоацаш вар, пхьарса тӀа гӀолла кулг Ӏодохийташ вар яхачо, хӀа, ер хила деза-кх из, пхьарса тӀа гӀолла пхьарс Ӏобохийташ вар мича хьога цо. Ер яхар да аз, пхьарса тӀа гӀолла Ӏодахийта йиш я хьа кулг иштта, ثوب الساعد. Иштта хьалаца йиш я хьа. Е ثوب الساعد Ӏодахийташ вар яхачох лаьцад цар иштта хьалоацаш вар яхар. ФикъхӀ ца хар оал цох, мотт ца бовзар оал цох Ӏарбий. Из цун бехк мара, цхьа сага бехк бац. Да, цхьацца дешанза болча наха, цхьацца дина моастагӀаша деш дола къамаьл дий. Уж кулгаш хьалайдар, да, мунафикъ наха юкъе бохкаш хинна, жӀаргаш кӀаьнк дохкаргда, хьалайдаьд доху яхаш, цхьацца йовсаро къамаьл ду-кх ахар. Йовсарий къамаьл ду шоана. ТӀаккха ламаз дехкача хана айде мишта дезар хьа из? Дакъа ламаза диъазза айде мишта дезар хьа из? Ӏийд ламаза ворхӀазза айде мишта дезар хьа из тӀаккха? Цудухьа айдеш дац кулгаш. Кулгаш айдар суннат да, Даьла Элчано айдаьннад. Хьикмат фуд цун? Хьикмат фуд цун аьлча, имам ШафиӀийчо кулгаш сенна айду Ӏа аьлча, إعظاما للرب, АллахӀ веза, воккха веза. واتباعا لسنة النبي, сай пайхамара сунната тӀехьа водаш, АллахӀагара сайна маьл бехаш айду-кх. Уж кхо хӀама да Ӏа кулгаш айдара хьикмат фуд? Даьлагара маьл бехари суннат кхоачашдаь, пайхамара тӀехьа ваха суннат кхоачашдари, Даьла воккха вари. Мишта воккха ва Ӏа из Даьла? الله أكبر яхаш багах доал Ӏа Даьла хьо воккха ва. Из воккха хилар дега чу Ӏочуоттадаьд Ӏа, кулгаш хьалайдаьд Ӏа, хьо воккха ва, хьона аз везан Даьла, из дац, ца даьд хьона аз яхар. Хьикмат из да цун, йоах имам ШафиӀийчо. Цудухьа вож хьикмат дац, вож йовсарий къамаьл да. Цудухьа кулгаш ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдар уммата барт тайна суннат да. РукуӀе водача хана ший лоӀам болчо кулгаш айде мег, ший лоӀам боацачо ца айдеш Ӏе мег. Шаккхе суннат да уж, пайхамаро шаккхе даьд из. Царна юкъера цхьа хӀама хьадеш водар, Элчан суннат деш водаш ва. А имам ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха кулгаш хьалайдар суннат да, ца деш хьо Ӏийча суннат кӀалдут Ӏа. ДезагӀа дола хӀама кӀалдитад Ӏа яхар да из. Но вокхо йоах, из ца айдар да суннат, наоборот. Ӏа хьалайде сунната духьал яй Ӏа. Пайхамаро айдаь дац яха къамаьлаш тӀа вожа дац, кхоалагӀчар йоах, е шиъ вӀаштӀехьадеш. Духьал этта ши къамаьл дац шоана ераш. Шозза хьабаь пайхамара ши болх ба, выбор йолаш да белхаш тӀа, кхы белхаш да, хӀана аьлча, хьал иштта хьадаи, иштта хьалаци, иштта хьалаца выбор ярий хьона? Яр. Иштта лакхе Ӏодахке, лохе Ӏодахке, нийсса Ӏохеза выбор ярий хьона? Яр. Иштта хьалаци, иштта хьалаца выбор ярий хьона? Яр. Сужуде Ӏоводаш когаш отте, хьо раьза вале кулгаш отте выбор ярий хьона? Яр. ХьалвоагӀаш хана Ӏохайна хьагӀатте, Ӏо ца гӀош хьагӀатте выбор ярий хьона? Яр. Кхаь тайпара, цхьан тайпара Ӏоха выбор ярий хьона? Яр. Иштта хьалайде, ца айде выбор я хьона. Цхьа суннат да из. Цхьа никъ ба из. Иштта жоп деннад цох ахӀлу сунна болча керттера Ӏаламнаха. Керттера жоп из, амма бакъда Ӏамал еш волчун цун ший лоӀам я. Пайхамаро даьча тайпара цо ламаз мел деча хана, хьо санна гӀерташ ва цун ламаза. Пайхамаро даьча тайпара даьдий цо? Даьд. Шийна харжаб цо, даже тужа боацаш бола никъ из бале, тӀаккха меттали. ХӀана аьлча цо харжаб из пайхамаро баь никъ боландаь. Цу тайпара дикагӀа ду цо, может, аттагӀа ду цо ламаз. Керттера дар фуд? Даьла Элчано даьча тайпара ламаз хьадар. Вот из да цу хаттара жоп из. Даьла товфикъ.